alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 6 tarík Septembor mac 2025, cúnibaror hóborot máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. IOMor elan, soledde Septembor macot lóti gesor tarík ókkol barái dibo buli hoiyóre. Terrorist Mog bagi AA r zulum sói no fariyóre olfo goríyóre táigil goi de Rohingya ókkolor abar toiyari Bangladecót máze aizaibar. Terrorist Mog bagi AA r becá-becí zulum Menglazi farar masoiya ókkolore. Scotlandor sorkaror elan, Israelor sorkar loiyóre honó cócodóri ar taalukat no tákibo buli hoiyóre.